Jotono Sanja Kaham, ang Tibrasa Sengkrak Motani, Secretary, Piket de Burma, Barot Hakotorni, Nai Matango, ang Samung Klaytongo, Ozarawo, Chini Tribrahani, Kubangmo incident no Sung Nuka, Tai Nukmani Yagulo, Chini Bukawat, Jotani Bukawat Dukonang Mahanyo, Angbo. Sini Tibrasa Sengkrang Motani sini Motani Jotani Ungui Sengbo Dukonang Lajakno Tai Tamni Hingke Seng Nuka sini Tibrasa Rok Je Bororok sini Bubagrano Hanok Pinok Klainai Je Bororok sini Kaisia political ni banner ni Tolao Tangai sini Bubagrano Hamia Klainai Borok no Seng Husier Klainai Musungo Tai Obhai Kawamo Je Wansu Witong Nairok sini Bubagrano Hamia Klayi borok ni political ni je tomung no kusugoti saitelang na ni musung jak tong nairok no ang jeng sini sengkrak motani engai jeng husiar khlanya musungo norok abo haita angdi please dofano tisana ne bagi samung khlanya ni chesta khlaidi dofano sugluknani dofani thinang no hamia khlanya ni aboni aboni ongoi norok samung khlanya ni ta thangni je tini o Bubagrano je lathiri nai je khukti musonai abo sudu bubagrano lathiri maklaya seng joto tibrasana no lathiri maklayo seng joto tibrasana no bahake nang seleng maklayu nona aboni bagi seng koinai nang hatai dofano nang sinia hangke ba nang nini nijini polisenya nang sininani ria hangke nang obahake taklaidi taikaise seng ora masana seng ora satai klayo Sini buku patal kenya zomatia, sini takuk rebuti mohon Tripura, sini hanya hai takuk rampodo zomatia, engkai brokai, kebang ma je neta ni je seng bai chong ido hozak nai, norok na seng kaisa muju klai rena musungo, norok tibra sa bosong ni ngai norok arwo sini but bai norok arwo azuwikya, sini but bai Ara asugui mani yagulo sini tibra sanono norok hamya khlai hamya saya khlai kok sai tongkha tai tibra sane hamkrai khlainya ni bagai je jagan norno rohorka ajaga tibra sane hamya kaham aboto seng nuguin to khada khai khlaiya hangkai norok sinani dorkar je seng khoroksa tibra sane representative ngai orwo seng parliament eba bidan sabha seng phaikya arwo phaiei kaisa tai kaisa no siljawoi bo Devorma busaya devormon se bo tibrazigia bo devi se abo haki je siljamane sini taku gram pordo jomatia nang wansugui de naikha norok ni tuino chini o hayungo kaisa angkong phayu griho juddo nukhung tai nukhung ni borok banyo seng walai suklai ngai paithogo sini mungno seng paidene ni naitung nung hanyo te khoroksa barotari ni je ko aje bubagrano ni mangpli sokmani no akhoroksa sakaje seng zomatia nei naidi seng joto tibrasa nini je bason bai bini kok ekdom same to same norok no BJP to sayana je norok zomatia ngai mudike sadi debormano norok khidardi tai onyo cast ba sini 19 dofano norok abahake political khai game thangdi tai noni norok dofano abahake noni dofano nor security norno sangrang burung ranai abahai ni jen norno political khlai seng barat hakotone nai mothango tongoi norni otomung non hurui seng balaiken je selengo tai nang bises koira Mr. Rampodo Jomatia nang minister tai besukba 6 mas tongana ba 7 mas tongana abuni pore nang minister damano ba wansuk di nang hanyo hai minister manani bagai nang tapuk moneta khaji je sikiri sokoro khlaiei ba but khogoi nang pas ungthang manan honai tabuni borak asuk bukalia norok saiman khana seng agi Tripura hani chini choba 1970 ni simi 1900 unko 75 ba 2005 bisini sekang seng kebangma engko incident nukha incident no seng tamungkha seng nijibo chini ma phabo sangbai seng apuru chini area rogo jotono kachak khlayu
apro sung ma hangka udbas to agumon chai udbas to jomi bumi bumi dide hobe nei himnei sung slogan markha sung tangai markha apro sung buka sung sia bangla bujia bangla इंग्रेजी chung kuno kuno sia tabuk to sini borok jotoni sika aje udbas to ba bumi hin hani hinjak mane je basar no sung bupur saima na sung jokhon class 8 9 10 1990 rok thangi sawi ke apur kai sung bo kisa sungnani suru khai ke je udbas to tamno hin tang himba kwang ma 10 rok chini dopawa habui chini jagawa habui kobol kha sungni area bo phai business thungba ke sung teruk teruk teba hasago ma thang azorawo sung khasiwi sung saimana na ke abo hai je systematic khlai je nang politics thung tongmani tabuk je bo deborma ya bo jamatia se ni nang deborma bai maharashtra sentimenti khlai na mani abu buka borok ya nida sung jot to siwo sung jot to saimano nang hai je neta nim bukukti obo hai ko gothok gya nang chance khlai di nang thinango jodi neta ang namu so hakai nang kaham kai kudi kok sadi wan sugui sadi nang khoroksa educated teachers hai ke nang tabuk dofani bai sini jak tamni himba nang neta mane no nang kaisa phorongnai nang tabuk obono bul pothe nang jodi nin busarno phuranga nin busarok bo oba haino ni no srungnani chesta khainai tai kaisa kok je borok bul khayo a bul khaimani no bo jodi sikar khainai hangkai bobishotor bo bul khain thanai tai chini dofarodang obon sanamu sungo je bul khainai je jongni master bo jodi jongna oba haki phurungui to hangkai sung tebok kuluknai bina sikhano sung srungyawi bono sung ulta se sung sikhama ragranai bono sung taisia u DLED BEd hake sung bono school porti khlaiyi bono se sung taisia ma phurungnai abo hangke sini taku gram podoni je political je career bo tabuk bo political boteki thungna nang bono sia khu hne chung wansugo tai kaisa nga sini taku ram ko sorry Tripura je chini ko MP bono sung sanam sungo nung rajano sinia ba rajano nung borom riya nung le boroni phake ba Tripura hawo tong nani bumung se MP rebuti mohon Tripura nung Tripura ni kaisa Tripura rajani nung bongsodhor nung Tripura ni rajano nung raja grikha ni je samani abo 10 sable nung ki 10 bai paijak de nung ki 10 nung ko bai nung sini dofani raja krihna ba ki saitong ba nung parlamento nono sung budri rohaka sung BJP ingnya sung nono budri rohaka nung parlamento le nung sini bagi tamo kok saike ba nung sini development ni tamo ko cha samung tuima kha mungsa samung to nono tuima man nuge kho nung parlamento adino tamsa kebangma political khainai rok Tripura land greater Tripura land sunlight tong laikya Tripura wa development ungnya ni bagai ba Tripura wa ko kaham kai samung pusu gi ni bagai nang le tamo samung ar dabi khai ke ba nang tamo samung dabi khai nang tabuk Tripura sarono unnot ni bagai nang khlai ke ba lama kri tima nang yang dong nin mokol nu yada MP sar nang nuk tong nable nang para thangai nang sawoje patal kenyani logiwo thangmani dino nono kasu noi arato nono kasu noi chung nugya sung monai tong social media sung go sung daily no sung nai tong arawo tam salai ke ba patal kenya chini dofani bororok ni bagai je ek somoyo bo NRC tai ka no birut khainya ni hnei dofani bororok ni yaga rang thumka sada thumka kuti rang thumka sung nai mathang tong nai rok bo sung rang rohoka jodi apuni proof nai nyam sung hain no sung rohor nai patal kenya na clearance reading sadi patal kenya tabuk a je rang tlang mani je ekas khainya hani je rang tlang thangmani chini thani arang no sanjagoi se bono gubek ni hno sung nugui tongo a jaga to Maharashtra ni party sung Maharashtra ni party no support khai mani akogya Maharashtra ni party BJP no BJP ni sini reputi Mohan Tripura babu no tai yeng kono sini Rampodo Jomatia no bono to kasumani kogya ble aroba je brirok ba parani bororok je bono je borok no bo rang tlangi thangka aborok sibuno bono gubek nlai bele chini rang kepli marnai nangara baki political no theba ba jeng nugui tong bele jeng simia sara bichoni borok nugui tong last to borok hinjamang last to borok mang khorka usagang 12 tarik ni gotna hangkai nang MP nang
tribal welfare minister tai patal kenya norok miliwoi Tripura ni chini Maharashtra no belakhenyo henosta khlaikya abo seng belakhenyo norok ni o je tomung no selengo norok tang seleng hangkai norok je political banner ni tei flag tei adino asamung khlaikya abo no tei sing belakhe selengo tai kaise seng ara nukha je o je chrai je chrai chini Maharashtra no khukte musonai je bungkonai bono 10 khumalarmani abo hungki abo ni price hingke mane tamungkha je bo chini dofani bisingo bo tungkhlari mangkha walari mangkha dofabe dofana griho judo phnangi mangkha tai kaisa ora ang sana musungo chini bukuk patal kenyani kokno bukuk patal kenya ngai tabuk dofani sikok dofani buskango bokhoroksa sikok bokhoroksa thokabaji bokhoroksa salaki patal kenya jomatia ang bono personally siniwo haipono bana sini saimia bo eksomoyo Tripura Academy School bo teacher khlai tongikha aro bo bisi tongima mulia bisa ba 1-2 বছর tongkhana ba 6-7 মাস ba 2 বছর আফসোস করা তখন আবনি পরে ব ফাইপেখা আবনি পরে বিনি পলিটিক্যাল ক্যারিয়ার বনাং তাইসা নুখা টিপিএফ খায়ু হनै ও টিপিএফ খায়ু হनै হিমাননি প্রু bos bini bason no khanaka khub kaham nongjaka tai dofani bagi je samung khlaini hne boje ongkhormani a dofani samung khlaitini jengbo bono rang puisa richu baka tai bini bibinno samoyo jeng sini nai muthango tongnai rok bono sada khlaiyek agoi jengbo rohoka o jagao tabuk je sikokni logi tonghakai rebutim babu sikok khanjangnai sikokni logi tonghakai chini nini rampodo jomati bo sikok khanjangnai nini tabuk chini je joto neta romdi chini Bharat hakotorni chini pradhan mantri ji jodi bono support khaito haga sikok no bobo sikok khanjangnai Amit Shah ji jodi bono support khaike bobo sikok khanjangnai tanga hingkai bo sikok sabo patal kenya jomatia a sikok ni logi sikok no support khayo bini bono bini tui Tripura hawa Tripura saruni thani boot mana bagai bono use khainani thangmani jawrawo norok a jawrawo bini logi kalaikha aboni bagai norok a go back majaga norok manjaka abo norok no khaina thangmaya blai norok bini bono jorar kha bono logi tikha bono logi ti norok boot bank phaida khlanya naikana aboni bagai se norok a jaga manjago enggak aja kata Maharashtra khlayu Maharashtra khlai mar sung nugya sung social media sung nai tongo daily nai tongo norok social media no norok thokok maya kuno dino norok kuno dino norok ngo jese kuno khlanya nai di bono hamya viral khanya nai sung nugui tong bole jono sadan rok pagai abono no sawa norok patal konya no ngo khlai di nongni bodol ni tikhlai di jodi tikhlaya hangkai norok ni je noni je political je সংগঠন সগৈ থানাই বিনি তুই বহংkai kaisa virus je virus mobile eba computer haboi a virus no jodi bono ko khanyani moto delete khanyani moto ko jodi upojukto ko kring ke antivirus kri hakai a computer hanging nai a mobile hanging nai choli angai thangmanai darai thangmano engkai neng a deramani no kobangma mani bai neng jepuru bono neng kaham khanya bo hamya angai thanai tangai hingai bini thani je virus tongmani a virus bini bo je kono political hapangkai ba je kono সংগঠন hapangkai abo soksai thanai aboni proman norok jono sibo bo party khaike bo jaga tongkha bo jaga samung khlaike sengbo bini history saimano chini bodolobo kobangma ngotong borok tongo je bono sininai bini parani ba bobai samung khlainai chini para rogo bo to TPF khainai jingbo TPF khainai rogo koksawo jeng motha khlainai bo koksawo IPFT khainai bo koksawo CPM khainai rogo koksawo jeng non political organization kaisa Bharat hakotor jeng samung khlai tongnai ro jeng dofani borokno kwbangma jaga jeng suba wi tongo tini je o chrai
je Maharashtra no lathi rinai je unko khlainai bo Bengaluru kaisa hotel lo samung tongi tongi nai chrai ek somoyo lockdown nung puru bo phaimia angkha dolbai baksa ba bo ar kasai tongkha Tripura hau phainan bai khub kosto nangjak to phaimia ayang uyang to ha khobor mankha Maharashtra tubunani ko bagai gari rikha rang puisa rikha sungbo apru Maharashtra ni yakti rang ro hori chini sengkrang motha bono abro rong na pru subakha kabangma je pru je a somoyo je subajane borok saimano Tripura hani Tripura sa sengkrang motha bo ajorawo subakha angkai tabuk sung o borok ni hai o je o borok hai sung bini bumung ang khunani thanglia angkai mane bonos solui te kubuni borok obohai tangdi tai sung jodi obohai next gotna gotki angkai je borok botabuk o je Chandra Jamatia botabuk bo jaga tongi kharnai bo biang tangnai kaisa to bono sinanai tongna bole angke boje khumala rajak mani dofano hamia khlai je rajak mani abosung to nuk tong bole gai je banner ti bo je political ni banner ti bo asamong no khlaikya a political ni borok bo bono nugui tong bole bono sini tong bole bono bini gana gini borok bini no gana gani borok bo ono ye songgotono samong khanyai tong na bole angke abo hake nang kaisa dofani je okra chini Maharaja raja ni bising raja Maharaja nung bono abo hake henosta khlai je phunugi je khumala rajak mani abo nung nini tamhnai jora kesep phaimani se klayu tanga hingkai seng jodi seng hamia khlaikya hingkai buni bagai seng hamia khlaikya ko warai chakhakai abo nijini sagono nango noi seng abo thinang ugobo nango agibo nangai phayo abo o masingo no nangnai ayang masingo kuno nangaiya nung silaibe bunyo kogoi bothar kangkai nungbo silaibe kogoi bothar jangnai nung buno bunyo hamia harmat hai khai nung buno thokok mangko ungo khaikangkai nungbo thokok jaknai nga aboni bagai sotorko tongna nung ishor tongo ishor no kiridi borok munusu ayang masingo kuno manya yang masingo no jodo kisumam nga aboni bagai jeng Tiprasa sengkrak mothani ngai norongno ojorawo kok kesarnai politically ba non politically violence ta khlailai sidi tai obahai khlai chini dofa kusugo thangmaya dofa no kusugo tlang nangkai educationally ba socially ba social media ni madhyame nini jetan nangmani no sung khlailena nangnai angkai mass sung dorkar education tai chini last sung okok sanai chini dofa ni borok je drugs ai tongmani o drugs no sung yakangna nangnai tamni himba sungno political libabe suson khlaikya drugs ni bisingti bo suson khlaikya tai chini manthai chini soktai rongna bo sungno ayangti bo suson khlaikya tai je BJP khai tongnai rok norok ta wan sukdi je nini manthai no BJP ba onno banner ni je kono politics rok klai sake tubui de phaina hnai sung nukha thangnai 25 bosoro chini Tripura sorongni kuno manliya borongso tebose wanji phatarni phaijiwo tabukni 4.5 bosoro sung nukha chini BJP kuno tamo khlaimani paharni tuiman thugya paharni lama hamya sung paraguri wi sung donation khlai tongo sung nugo sung jagai jagai thangai sung chini borok bai koksawo arbo development krai school master krai aboroni bagi si cinta khaji o je chuak nangoi tor bahari lathi relainani sok lainani abone hoite sung yaknani bagi noroni thani sung as barat hakotoni nai mathang ni samungo tongoi tongnai tai Tripura hawo sung kri phuno noroni je social media ni joto kisu sung nuhuri tongmani abising tui phuno norona sung request khayo je norok please Tripura hani joto dofani borok jeng request khayo je obahai tomung ta tonglai di tai jodi thinango je borok obahai tomung tong hakai jeng bono to chini Maharaj bo saka bono khoma kharai redi hnai tai khoma khlainai je borok bo satni 70 gun khoma mannai engkai je khlainai borok bobo jodi bini operat no gosina hakai bobo tebo bini bo hamari bo mannai tai jeng ojorowo chini je political ni banner te chini Maharashtra hanasta khlanyarok noronobo chini je dofani borok noronobo sung o kongno koboknai je norok ni thinang norok ni political abo norok khlainani rights no tongo tai chungbo chini kok sanani chini rights no tongo as a Bharat ni nagorik ngai sung norok no
সতর্ক রানি নাইও যে দফানি খরকসা जों দফানি ব্রক নরক নিজে কর্তব্য দङ যে সতর্ক তামনি বগের নাঙ্গাই অবহাই হামিয়া চাইবেন দিনাই খাইদি তাই অবহাই যে ওয়ানসুক মুং দङ হাকসাল খালাইबायदि তাই দফানি kaham no seseng wansugui sini tinang no seng kaham goi telang ni wansugdi tai sini o dopawa griho judo phanang na tai na di ko je kono political ni banner no tulangai tai je phanangai tongna na nyai norok jodi maya khaiba political thangnani ringya khaiba asukdi jai je thangnani kreng norok ni development work no tlangai phunugui develop khaidi tai sabon isai sabo bisi develop klaiman abose nai political game thangdi oro dofani ang jomotia ang deborma ang riang ang motei ni hnei dofa bai dofa no walai na tanai jodi naikhankai nini okok no khnaui nono bui bobi shodo boddar no ria abonorok no wansugui nadi tai nini nungbo khoroksa netangai nini thani bo brain tongnai nini buddhi tongnai nung bokok no sakai buddhi ki sagakai nung neta buddhi khlaiman nai maya ba nonon bui neta nai hiya abo sung sak no wansukthai tai dofani bagi kaham khlaigenkai nono jotona hamjangnai dofani bagi kaham wansukai patal kenyono changagi hamjangma hai nung hai takukreboti ramsam takuk ram podo jomotia norong no sungbo support khlainai tai thinango norong no posung budri tebo neta kotor khlaimanai যদি নরনি তম অবহাইন দহাকাই নরং le sabo second time neta sramnai norok no abo sinai tai neta angnani hekai sekang koinene tai kotoi singna nangnai obahaike kaisa no tai kaisi sil jawile neta angai maya jai hind jotono hambai chini dofa aiglotong tibrasa sengkrang motha aiglotong hambai